yangena madoda seyiqondoba bajaba kwethu ngawo lamagazi umajekora umbataba into zabumba intaba yabatsolo ababesabuyama madoda sitaba kaloku sitaba ndikhoyo thina madoda phantsi sebukhosini ikunyaka ngokuthi sendinike lo myalezo kuthiwa mase ndilixelele ukuba lifikile irhamncwa sifikile sigwinta macala eliqele madoda lihambela phezulu liqhugqisa kwento ehlabathini kuthiwa mase lihlabele ikhangele kwindawo ewe madoda siyazibiba isuka phi kodwa imiqathango ebekiweyo mase siyithobele khona ukuze madoda siqhubeke siphilise iintsana zethu akekho madoda onqwenela ukushiya isihlobo sakhe akekho madoda onqwenela ukushiya abantwana bakhe bese koko mase niyilandele imigqaliselo thuthuzelekani kwaba bathe baphulukazi izihlobo zabo koko bambanani ngoxolo nixole emphefumlweni noxa amaqhina aluqhinime eqhiniwe koko ninamazeni waqhaqhe niqhubeke nibambane ngentambo yoxolo ewuthethile okabumbateba umntwana ngathetha desikavokotheke ndiyeke mna ndiphinde ezantsi ebukhosini kakade ngowa lapha